Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Saudara mahasiswa dimanapun Anda berada, berjumpa dengan saya di minggu kedua tutorial online ini. Pada minggu kedua ini kita akan melakukan praktikum mengenai pertumbuhan, perkembangan, dan perkembangbiakan hewan dan tumbuhan. Setelah mengikuti kegiatan praktikum, Anda diharapkan mampu menerapkan konsep-konsep tentang pertumbuhan, perkembangan, dan perkembangbiakan hewan dan tumbuhan sehingga terampil dalam mengajar IPA di sekolah dasar. Untuk itu, silakan membaca dan melakukan praktikum bimbingan dan mandiri pada materi tersebut. Saudara mahasiswa juga bisa mempelajari materi secara online dengan mengklik ruang baca virtual atau RBV, dan jangan lupa untuk mengkonfirmasi kehadiran Anda dalam laman e-learning. Kemudian jangan lupa juga untuk mengerjakan sesi diskusi dan kuis. Hindari untuk melakukan plagiarisme dalam mengerjakan tugas yang diberikan. Tetap semangat dalam mengikuti kegiatan pada sesi kedua ini. Sukses untuk kita semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.